Siling pu kekatamu ngan, Miyerkules, ing ka-21 a Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa para king kapasalamatan, Jojo and Beng Ocampo and family, Henrietta Giao, Lori and Lito Sapanta and family, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan, Attorney Collins Coloma, Bach Bucaneg, Louis Gutierrez, Renato Sulit, Edita Sarmiento, Madeleine Licayan, para king personal a kayadwanan, Michael Joseph Limpin, Bartolome Patawaran, Arman and Mariet Nang, Joanna Crisette Gomez, Rose Capati, Herminio Lynette Nucum and family, Yoli Pineda, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Joy Espino and family, Phil Janet Castro and family, Lay Dizon, Bitoy David, Adrian, Tanya, Ila and Mia Dizon, Ted and Joby Lagman Monasterio, Bencho David, Mark Homer Muñoz, Eleanor Ventura, Leticia Wu and family, Maria Maida Luta, Patrick and Sarah Goquingco, Bernie and Baby Hanson and family. Para king malagwang kapaldanan, Jane Kayanan, Rufino Canlas Jr., Hector Maglalang, Agnes Aizon, Evelyn Candelaria, Adrian Hernandez, Rudy and Bike Habelonar and family, Leonora Panlilio, Antonina Bognot Dabu, Yong Paulo, Brian Tria Bim and Yang Lagman, Divine Brown, Boom Navarro, Romeo Lagman, Adrian Lazer and family, Atoy Mañalac, Jose Jesus Candelaria, Gloria Panlilio, Ricardo Cruz, Edilberto Gosioco, Riza Chongco, Bong Orlatis, Cheryl de los Santos, Florita de la Cruz, Al and Wendy Mercado, Jacob Gutierrez, Carl Kenneth Yu, Mai Tanglao, Arby and Baltasar and family, Erlinda Montes Gutierrez, Loretta Toledano Lee, Dave Torres, Jojo Bautista, Benjamin and Milagros Morales, Eliodoro Coño, John Luis Sapanta, Fe Cailao, Eler Bitug, Ronaldo Tizon, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tang meyangu na bie, Arceli Canlas Macalino, Federico Magat Macalino, Lorenzo Galang king kayang 11th year death anniversary, Rosario and Ricardo Garcia, Cesario Garcia Jr., Walter Evangelista, Florencia Tuazon, Imelda Maglaya king kayang first death anniversary, Primitiva Muñoz, Primitiva Musni, Angel Lansang Miaga Jr., Mariolito Lopez, Eli Tiger Lagman, Martin Angeles, Democrito Aizon, Alex Resurrection, Magno and Francisca Hipolito, Cesar Ocampo king kayang death anniversary, Christopher James Minlay, Zazar Maria Ocampo king kayang 16th death anniversary, Salvador and Virginia Maglaki, Josephine Manalak Galura, Marcos Manuel Senior, Lourdes Sulit, Brenda Nicdao, Paulo Lagman, Alfredo Espinosa, Alfredo Agustin, Teresita Lagason Tonyo, Alejandro and Milagros Resurrection, Maria Teresa Morales, Josefina Crisostomo Santiago, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu, ikanta ing dalit a pamuklat. Balayan at dala tuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Ausan na kata ning Dios, pasalamatan tamu ing kekatang milabas. Agyang masakit keti. Agyang neng kai balu yu ing milabas tamu, e ne man makanita kasanting, pero parti ne ning kuwentu ning bie tamu. Iti ing mumunang pamamasa tamu keng sulat nang San Pablo kareng taga Tesalonia. Pasalamat ya i San Pablo. Agyang migkasakit ya king pamanaral at pamagpalaganap king mayap a balita. At e ya meging pabayat kareng aliwa. Kapatad, kareng panaun e taman pesalamatan ing milabas tamu. Lalu na retang milabas tamung e buri. Pero keng tutu, makadagdag la king kekatamung katutuan, king kekatang pangatau. Saupan na kata sana king pakalulu ning Dios, mabiasang mamatawad king kekatang milabas. Ita ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Isipan tala pu reng pangadi tamu. Ganakan tala ring kekatang intensyon a detang pengakuanan tamung ipanalangin. O Ibpa ming atsu banua, ing sablang katutuan manibat keka, at bukud mung ika ing magdalang pamisan metung a pusu. Pagkaluban mu sana kekang balayan king tulang makaramdam king amanu mu, king balang siwala, at king tau, king kekang pangayatsu, migit king bie mismu. Manana sanang ding sabla agyuan da niting lilipas a yatu, magsilbi lang dalan, magdala kekami king kapayapan ning kekang kayarian, na e mu aibie, e na aibie ning yatu. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at king kametungan ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Pihung atatandanan yu pa, kapatad, nung makananu kaming megobra at migpakapagal aldo't bengi, ban e kami maging pabayat kenuman, samantalang panaral mi ya kekayu ing mayap a balita. Saksi kayu at ing Dios king meging tapat kami, mayap at masalese mekiabe kekayung talasalpantaya. Antimo ing kabaluan yu, meging anti keng tata king balang metung at metung kekayu. Pepasiknangan da kayu lub, pematulan, at inabluk mibie-bie tapat king panimanman ning Dios a minaus kekayu, ban idake king keyang kayarian at ligaya. Iti mu naman ing sangkan nung bakit parati keng pasalamat king Dios. Uling inyang penaral mi ya ing amanu na, matula yang tinggap e anting amanu ning tau, nune anting amanu ning Dios, at tune naman king Dios. At iting penaral mi, mayayakit king bie ra ding talasalpantaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. Nuku mo malyaring munta, ban takasan da ka? Nukarin da ka malyaring asalikutan? Mukyat ku man king banuang matas, atyu ka karin. Nung magkera ku man king karinan ding mete, karin atyu ka mu naman. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. Sulapo ku man lagpas king aslagan, manuknangan ku man king pekamalaut a lugal king albugan. Karin atyu ka, ba mu kung tayran, atyu ka karin, ba mu kung saupan. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. Malyaring aduan ku king dalumdum ing salikut na ku, o kaya king sala a makapadurut kaku ing maging dalumdum. Dapot ing dalumdum e maralumdum keka, ing bengi masalang antimong aldo. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Katutuan, O Ginu, ing amanu mu, papagbanalan mu ke king katutuan. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana, makalunus na kayu, ikayung eskriba at Pariseo, ipokritas! Mengari kayu karing pantiun a pininturan dang maputi a masanting, akakit mu kelual, dapot kilub, mitmu kayung sablang dinat at karing butul da ding mete. Makanyan kayu mayakit karing sablang tau. King pilalual, balu da ing anti kay pangayap, dapot kilub, mitmu kong pamagkunwari at pamakarokan. Makalunus na kayu, ikong eskriba at Pariseo, ipokritas! Ing gagawa yu king masanting a pantiun ding propeta, at palamutian yu la king momento, monumento da ring mangayap a tau. At ngayun sasabi, nung mabie kami sana kanita panaun da ring kekaming pipumpunan, Agyang nanu dili, e ke makiabe king pakamate kareting propeta. Ikayu mismu ing tatanggapan yu ngeni ing kekayung pamagsalita king anak da ko detang pepapate kareng propeta. Sige, isundu yu itang pigmulan da ring pipumpunan yu. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Two effects of a difficult past. Pwede pung ating aduang epekto para king taung ating mabayat a milabas. E la parehu. Nung kunyari, meging tamung sundalus, atin tamung ausan a battle scars. Itang mengasugat tamu keng lebasan tang gera. Siyempre, ing gera masakit, e biru-biru, mabayat. You may have battle scars, detang peklat keng milabas a lebasan tang lebanan. Dapot ating aduang bage, nung makananu me arapan dening kekang milabas a mabayat at masakit. There are two ways that could affect a person in their difficult past. First, you may hide them. Pwede mung salikut ding kekang peklat. You even deny them. Ala man, ala man. E la man peklat den, mengkatal ku. This may also live as if they never happened or they never existed. Na balamu ala lu man at e la man milyari. Keng mialiwang paralan, asalikut mu la, e mu king kekang pamagmalan ding peklat ning milabas mu, ding the battle scars, but even the way you tell your stories, I never experienced those things. E ku man delanan yan. You even deny them. However, the second person can be affected in a different way. They can show them, "Akakit me sugat ku, na, akakit me yan." You can show them your battle scars of the past. Narrate them, kwentu mu makananu ka mesugat, makananu yang mipaldan. How you extract learnings, wisdom, and strength from them. Balu mu, antang mebaral ku keni, mesugat ku keni, ayagluan ku, mipaldan ku, kinayap ya, mesikan ku, mekabawi ku. For someone with difficult past, but can accept it positively. Ating milabas a masakit king bie tamu, pero atatanggap tamu in a positive way. Mesikan ku. I'm now wiser. I'm now better. Nya ngeni makakalale na ku. E na ku bisang masugat pasibayu. There's even integration. Kayabe ne ning bie ku ini. And the continuity of life story. The ebb and the flow, the ups and the downs. Ing kwentu mu buu ya, alang makasalikut, alang sisinup, alang pagkaila. For those who cannot accept their difficult past, there's the possibility of duality or dichotomy. They see it as a traumatic past, and they could suffer in silence, blaming in hidden anger. Neng kayi nung atin kang milabas a masakit, e mu bubuklat, e mu kukwentu, e mu buring pisabian. Pero keng katutuan, keng katahimikan, ing kamua mu, mabie pang mabie, atyu pang atyu. The topic of the past can be painful and is usually avoided. However, for those who learn from their past, detang mebiasa keng milabas and they accept their experiences of difficulties when they were young, They celebrate with joy. Milabas, kabilis, e ke man mainip. Masagyu minangeni, uling mas masakit at mas masakit ing lebasan mi kanita. Dalawang klaseng tao ang kinukwento ko. Yung mga taong nagdaan sa mahirap, hindi matanggap-tanggap, at may mga taong dumaan ng kahirapan, pero nagpapasalamat. I experienced this afternoon with friends. We were having lunch, and after lunch, we were so happy. Pipagkwentuhan mi how they grew up. Very simple life. In fact, difficult life for some because they finished their education as scholars. But all of them are engineers and a doctor. Mengayari la ngan, pero mig-scholarship la pu. But it was not easy. Kareng mikakapatad. Simple mu ing kabianan da reng pengari. And they were so happy about it. And they were laughing about their experience. And they want to share it to their children. I told them, "Congratulations. You are very happy of your past, kahit mahirap at kahit masakit." Alam nyo, may mga taong dumaan ng mahirap, may mga taong dumaan ng mabigat, pero ayaw nilang ikwento. Itinatago nila, hindi man nila inaamin. The bitter past may be as a bitter pill that they need to take. It healed me, it strengthened me, and gave me learning and wisdom. Agyang mapait ing milabas, kalupa ning mapait a panulu, o the bitter herbs. Nanu no pu kasi retang mapait a lulutu tamu? Apalya. They can be bitter, but they are healthy. You can take them, and it can make you stronger and healthier. However, for others, those who cannot accept their bitter past, the past or the particular part of their past is like an open wound. Balamu makabuklat ya sugat, e ya kinayap. There's no healing. There is no closure. There's pain and bitterness. It is possible that there's even no forgiveness. E da ya patawaran ing milabas da. For those who may be in one way or another part of their unideal experiences, e da la patawaran detang kayabe ketang milabas a masakit. They blame everyone, covering the wounds in different forms of ostentatious, incommensurate, unnecessary display of wealth and success. Neng kaya, hindi naman po ako machismis, ha. Kung minsan may kilala kang taong duman ng mahirap, ngayon, pinapakita nila, "Mayaman ako." They display their wealth and they cover their wounds with expensive garments, with maybe different jewelries. Knowingly or unknowingly, of course, they begin to name drop. "Bisita namin kagabi si Congressman. Darating bukas si Mayor. Kaibigan ko ang presidente ng kumpanya." They display their expensive brands, yung tatak. Parating may tatak yung bag, may tatak yung lahat. And they mention the amounts, the cost of purchases. "Kamal na yan. Kamal na yan. Seli mi yan, kamal na yan." And they mention the price, which is not even needed, uncalled for. Nobody's asking. E da naman kukutang nung magkanu, babanggitan de. Di no somebody makanyan la? You know, it could be possible that their past can be sensitive as a topic, a sore topic. E, tapi sabian yan. The difficult past can be a ghost that could be haunting their present. My dear friends, Paul, in the first reading letter to the Thessalonians, he went through difficult times. Nyan ta pung manaral ya, migkasakit ya. Look at the first reading. Our toil and drudgery. Pegobran ming mabayat, at masakit ing milabas mi, working night and day in order not to burden you. Mekipag-obra kung aldo't bengi para mu e ku maging pabayat kekayu. But we proclaim the gospel, the good news. Peg-obran ku, migkasakit ku keng milabas. Even in us, other letters, kwentu na nung makananung mengasira la reng barku, papunta king metung a lugar, mengabagyuan la, mekatapilan ya mesukul, mekatapilan ya mebalasbas, and how he was in prison. And yet, he talks about all of this, not in bitter ways, not hiding them, but proclaiming them as my witnessing that I join the pain and the difficulty of our suffering Lord. The difficult past, it can make you or it can break you. Ing kekang milabas, pwede meng gamitan para ika lalu kang mitalakad at maging masikan. O ing kekang milabas, pwede niyang makasira keka at yang kekang ikabagsak. Ating tau kasi pu, abutan de itang e dabut. They live beyond their means. Para pakit dang mikiagyu la. They invite people in the occasions unnecessarily, da no mang kilala. And then you realize they work so hard to be in a certain social economic position. And then you realize it's an empty story of success. Like a balloon, bigla niyang matdas. And then you realize there's no foundation, there is no content, ala la man tatalakaran a tune tagumpe. Your difficult past, as I said, it can make you or break you. Turu yu la reng anak yu. Luguran da ing karelang milabas. Agyang masakit, agyang masakit, agyang mabayat. Ita ing karelang maging santungan. Potang daratang panaun, ayagyuan da. On the other hand, I know one engineer, engineer ya pu. Very successful ya pu ngeni. Contractor ya. Mengayari no reng anak na, one lawyer, one architect, metung pu stewardess ya. Potang magkwentu ya, "Father, nag-working student pu ako, more than 9 years. Natapos na pu ing lahat ng kapatid ko, ako nag-aaral pa. Nakipagtrabaho pu ako sa mga kapatid ko. Nakitira pu ako sa mga kapatid ko para matapos lang pu ako. Ang hirap po ng buhay ko noon. Pero Father, ngayon, alam mo na yung buhay ko. I'm a contractor, my children are finished. And since then, wala na akong kinakatakutan na problema. Kasi sasabihin ko, pinagdaanan ko na yan." At siya, masaya siyang tumulong. Kaya, a big part of my budget ngayon, natapos na yung mga anak ko, nagpapaaral po ako ng mga estudyante para makatulong sa kanila dahil pinagdaanan ko yan. Alam ko paano kahirap ang makipag-aral na walang pondo. Kaya tumutulong ako para matapos sila. Kasi alam ko ang nakalipas ko. On the other hand, mayroong mga taong ganyan din ang dinaanan, wala silang pakialam sa mga nangangailangan o yung nahihirapan. Ang ginagawa pa nila, tinatago nila ang nakalipas nila sa mga bagay na material lamang o kwento, parang tunay na tagumpay na walang pinaghirapan na nakalipas. We should be grateful. We should be thankful. And we praise the Lord for this experience of the past. May it open us that this is part of our story, and we could even be of great help, that our experience can be our mission to be more sensitive, to feel the realities of our brothers and sisters who may be undergoing what we have gone through. Integration and acceptance is the big difference. Paul, in the letter to the Thessalonians, narrated, "Toil and drudgery, working night and day in order not to burden any one of you." What is his conclusion? "And for this reason, we too give thanks to God unceasingly." Sa pinagdaanan kong mabigat, mahirap, gabi, araw na pagtatrabaho, nagpapasalamat ako sa Diyos na lubusan. Let this be our thanksgiving. Kung minsan, pinapasalamatan lang natin yung success. Pinapasalamatan natin yung pag-positive. Pasalamatan din natin ang Diyos kahit sa mga mahirap na dinaanan natin, we are now stronger, wiser, and better. This is part of the grace that we can also see that God writes even in crooked lines. There are two effects of our difficult past. Make a choice, make it conscious, and make it a decision to be on the part of Saint Paul. May God bless us all, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Talakad tamu pu. Kapatad, palpikasala tangan at binang mangailangan pamanatbus. Manalangin ta king Dios, patawaran no ring kekatang pamikasala, at nga tamung manalangin, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king makalaganap a Iglesia, mitmung kababa na sanang tanggapan king espiritu ning Konseho Batikanong Kadua, ing e ya lubus alang kakulangan at kasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing kekatamung pamuntuk sibiko, mitmung katapatan do sanang tanggapan ding karelang kamalian at pasiknangan dong larinan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing milalako na pag-asa at talastas da sana king i Kristo, atin yang metung a makapasubaling lugud karela, at nasa ing sagipan no ngan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para kekatang ngan, parati ta sanang makasadyang mamatawad karing aliwa, nung pagnasan nang patawaran na kata ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ngeni pu, aduan ta ing sarili tang kapagnasan. Ginu, ituru mu keng maging mapaglunus at makasadyang sumaup anting anak mu, at ating pamamatawad karing mikasala kekami at king kekaming masakit a milabas. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Balu kang anak mu, yu ngeni arap mu, tinape at alak, karelang miyayang pang bunga ning pag-isip at lugud, gawan mung matampang ain ning anak mu. Uling balu mi tutu lang balu ka, gawan mung karapat-dapat tanggapan mu, Ginu. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun, matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan, at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming mapamakalulu, ing ganap nang sakripisyung Jesucristo, gawan na kaming kekang balayan. King lugud mu, pagkaluban me sanang kapayapan at pamisan metung ing kekang Santa Iglesia. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing meto yatu kekang babayu at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inyang karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan. ding balayan a kekang binukud, at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel at ding sablang santo karin king banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inyang ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan, lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding sablang kaluguran mi a susuyu, sasaup, at mibibie king karelang sarili king kekang pisamban, king kekaming kasalpantayanan, lalung-lalu na king kekaming parokya, keti king banal a krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainaun at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang apostol, San Jose, keyang esposo, at ding sablang apostol at santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatang ngan. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua. ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu, e mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu, yang manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Matula ta pung pasiag ing kapayapan tamu king balang metung. Kapayapan pu kekongan. Peace be with you pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot ing pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mi sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Ing Ginu yang pastor ku, yang mangatmu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan, uling sabla ke ya manibatan. Ing Ginu yang pastor ku, yang mangatmu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan, uling sabla ke ya manibatan. Papagpainawan da ku king malabung a dikut, king maglapu a danum, karin da ku tatarian, ya ing pastor ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku, ing Ginu yang pastor ku, yang mangatmu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan, uling sabla ke ya manibatan. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing sablang dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at pasulungan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi la retang mamuntukan ming pambansa at lokal para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi bang mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kalausan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili la king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Mananu na sang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang iting Eukaristia, pasulungan na kami king makayap nang upaya ning kekang lugud. Patnubayan mu ke sana at tarian king kekang pamagmalasakit maging kalugud-lugud keka karing sablang bage. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung familia, at ing kekayung kaluguran. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun na. Kalupa nang San Pablo, agyang masakit ing kekatang delanan, pasalamatan taya at purian ing kekatang Dios. Salamat king Dios. Itamu ing keyang balayan.